Selamat Hari Sabat. Laporan mission kita pada 15 Mei bertajuk meminjamkan beras dan gula. Maria Tricilla, 35 tahun. Berarti seorang ibu kepada 2 anak. Adakah Anda keberatan jika saya meminjam sejumlah beras? Beatrice bertanya kepada Maria. Tuan mempunyai rumah di mana dia menyewa. Maria, rekan pelajar yang menyewa bilik di rumahnya yang besar di Monrovia, Colombia, memberikan Beatrice beras. Beberapa hari kemudian, Beatrice memerlukan sesuatu yang lain. Bolehkah saya meminjam gula? Dia bertanya. Maria memberikannya gula. Kemudian Beatrice memerlukan pisau dan lebih banyak beras dan gula. Maria tidak keberatan menolong Beatrice. Pada setiap interaksi, Maria berdoa agar dia setia mengikut kaidah penjangkauan Kristus. Dia telah membaca description Ellen G. White mengenai kaidah Kristus di The Ministry of Healing, yang mengatakan kaidah Kristus sahaja yang akan memberikan kejayaan sejati dalam menjangkau orang-orang. Juru selamat bergaul dengan manusia sebagai orang yang menginginkan kesejahteraan mereka. Dia menunjukkan simpatinya kepada mereka, melayani keperluan mereka, dan memenangkan kepercayaan mereka. Kemudian dia merayu kepada mereka, ikutlah aku. Sementara Maria menunjukkan simpati dan melayani Beatrice, terjalinlah persahabatan yang akrab bagi kedua-dua wanita ini. Ketika gereja Maria mengadakan pergumpulan penginjilan, dia mengundang Beatrice untuk hadir. Beatrice menikmati perkumpulan itu, dan kedua-dua wanita itu mulai belajar Alkitab bersama. Setelah beberapa lama, Beatrice dibaptiskan. Doa dan kajian Alkitab berlanjutan. Kemudian anak lelaki Beatrice yang berusia 12 tahun dan anak perempuannya yang berusia 8 tahun dibaptiskan. Penyewa pelajar lain juga mengikut pelajaran Alkitab mingguan. Kumpulan itu bertambah menjadi 30 orang. Kemudian seorang lagi pelajar universiti datang kepada Maria untuk meminta pertolongan. Dia meminta Maria untuk pergi bersamanya ke universiti untuk menawarkan sokongan moral ketika dia bercakap dengan pengarah universiti. Semasa keduanya tiba di universiti, pengarah tidak memahami kehadiran Maria. Siapa wanita ini? Dia bertanya kepada pemuda itu. Dia adalah wanita yang memimpin kumpulan saya dalam pelajaran Alkitab, jawabnya. Terkejut pengarah itu. Pengarah itu meminta lebih banyak maklumat. Maria menjelaskan bahwa sekumpulan pelajar universiti bertemu seminggu sekali untuk belajar Alkitab di rumahnya dan telah membentuk satu kumpulan yang akrab. Hebat, kata pengarah itu. Hanya sedikit orang yang memberikan pertolongan, yang tidak mementingkan diri pada zaman ini. Dia meminta Maria memindahkan pelajaran Alkitab ke kampus universiti. Lagipun para peserta adalah pelajar universiti, katanya. Universiti itu menetapkan kumpulan itu di pusat pengajian pelajar, kursus dan struktur terbuka dengan kerusi, tanpa dinding dan pintu pada bangunan itu. Maka pelajar lain dengan cepat menyadari adanya pertemuan itu, dan ada yang meminta untuk turut serta. Peserta kumpulan itu bertambah kepada 40 orang, termasuk 3 orang guru di universiti itu. Antara mereka adalah Rose, rekan sekelas Maria, yang pada awalnya enggan menyertai perkumpulan tersebut. Maria tidak risau sama ada Rose bergabung atau tidak. Dia hanya mau menjadi sahabatnya.
Dia menelepon dan menghantar SMS kepada Rose. Dia mengajak Rose ke rumahnya untuk makan. Rose mengatakan bahwa dia takut membaca Alkitab karena dia tidak mau mengecewakan Yesus. Tetapi akhirnya dia menyertai kumpulan kecil itu. Semasa dia belajar Alkitab dan berdoa, ketakutannya hilang dan dia mulai percaya kepada Yesus. Setelah beberapa bulan, dia menyerahkan hatinya kepada Yesus dan dibaptiskan. Maria gembira karena Rose telah menyerahkan hatinya kepada Yesus. Dalam 3 tahun sejak kumpulan belajar Alkitab itu bermula, Rose adalah orang muda sekumpulan yang telah dibaptiskan. Maria mengatakan bahwa kejayaan kumpulan kajian Alkitab itu adalah karena dia menggunakan kaidah Kristus sahaja. Saya menggunakan kaidah Kristus untuk setiap orang muda yang berada dalam kumpulan saya. Sebagian daripada persembahan Sabat ke-13 hotel ini akan membantu membuka pusat pengaruh hidup lebih baik di University Seventh-day Adventist di Columbia, sebuah University Adventist yang terletak kira-kira 2 jam perjalanan dari kampung halaman Maria. Terima kasih karena merancang untuk memberikan persembahan Sabat ke-13 dengan murah hati.